ole mängus sees. Avasta Betsafe. Tere taas kõigile, on teisipäev ning kuna on ralli maailmameistrivõistluste sõidunädal, siis on põhjust taas Betsafe studios rääkida ralli juttu. Ilusad lumised ralliautokaadrid juhatavad sisse meile Safari Ralli Keenias, kus lund liiga palju ei ole ja võib öelda isegi, et üldse ei ole. Studios on jätkuvalt tuntud nelike ja Oliver tervist. Tervist. Ja härrad murakalt tervist teile ka. Tere, tervist, tervist. On olnud meeleolukud nädalad kahe ralli vahepeal, MM-rallide vahepeal, rallit on sõidetud mujal ka. Mina elasin kaasa nii-öelda online vahendusel Soomes toimuvale ja tuleb ikkagi öelda, et müstiline on see Soome tänavuse aasta sari, kus ikkagi ralli võitjad selguvad reeglina viimasel katsel. Peab ütlema jah, et ütleks, et isegi üle pikkade aastate on seal nagu nii tihe, et noh, ütleme võibolla see... Me esimene nii-öelda, koht on võibolla tihe olnud nagu vahepeal ka, aga seal ikkagi sõike nagu 4-5 sisse tulek on nagu juba sõike küsimärk, et seal ju neid kiiresti sõitjaid on ju palju. Ja just see sama, Rovaniemis oli koha peal, viimasel katsel pannakse hullu, et nüüd pandi viimasel katsel hullu. Vahepeal seal oli... Seal kogu aeg käib ju. Viimasel katsel. Ütleme nii, et ralli võidu peale võivad sõita seal 4 meest. Isegi 5. Isegi 5, jah. Noh, okei. Et see näitab iseenesest, me räägime mitte kolm hulka võib sõita 4 meest, ralli võidu peale võib. Seda Egoni kokkuvõttes teine koht on igal juhul kõva sõna. Meenutame, ei kokkuvõttes teine praegu ju. Ta on Lindholm punktiarvestusest ta tuleb teine, ta nagu ei sõida autot ümbert ära endalt, ta ikkagi nagu on nagu õppinud, et rattad tuleb all hoida ja sõita lõpuni ja praegu siis Emil Lindholm järel teine koht. Ehk ma meenutan tema nii-öelda toetaja härra Raudio sõnu Rovaniemis, et näita nüüd poiss, et kas sa suudad või suuda, siis põhimõtteliselt Emil ongi väga kiire, aga kui nüüd siin Rally Estonial Egon näiteks paneks Emili riiuli peale, see oleks ikkagi nagu vägev, see on vägev. On jah? Jah, igal juhul. Ütled ka midagi, ütle midagi. Ma olen kuulaja rollis, Brett. Mis asi sa oled? Kuulaja rollis. Lisaks Soomele käis ju vahepeal ka Euroopa meistrivõistluste raames kõva andmine Poolas. Jaa, see oli vägev andmine ja seal oli ju meie mehi ka peal. Sellega ma olen paremini kursis. No. Vaatsin. Ei, esimest korda tegelikult kasutasin seda all-live võimalust, et ma kuidagi varem see aeg ei ole seda kasutanud. No isegi Kalev näitab seda ju vahe. Kuule, kõu kolmest sa vaatad kõik ära ju. Ma ei saa, mis see siis all-live, mis sa saad see moodi läinud? Ma vaatasin mõlevad. Ma vaatasin Sport 2. Nii. Ma mõtlesin, miks keegi siit ei kommenteerinud seda. Ma mõtlesin, et äkki on tuttav veel, aga ei olnud. Nii. Oliks teine tuttav veel. Ja siis otsustasin ka seda ametliku promootori seda vaadata, et soovitan kõiki. Ei, see nüüd tuleb ju, järgmine nädal on ju Leepajas juba, ja. Et me näitame taas selle kõiki neid katseid. Ja Eesti poisid ikka esinesid väga tublist, et Virves tegi esimene päev ikka väga vali. Tõesti uskumatult isegi, mõtlesingi, et huvitav, et kaua see niimoodi kõsta saab, et peksis seal ikkagi päris palju siia R5 mehi ka. Ja peksis, osas lõpuni. Meie oma see... peksis lõpuni. No. Ja Kenni üle on ka väga hea meel, et lõpuks siis sai nüüd selle tulemuse kätte. Et... Poodiumi kirja. Et no, ütleme nii, et Fordiga seal Skodade vahel oli päris äge. Poodiumile tulla on, ja kõva sõna. Aga tõepoolest, Roberti esimene ralli siis ingliskeelse legendiga, rootsasest daamiga, naisterahvaga. See kena noor daam isegi võiks täpsustada. Võib-olla segab sõitmist. Ei, Robertil mitte. Aha, see on kindla käega ralli. Tal on need, vaata, see istemisest ei näe väga. Et noh, tegelikult tuli kohe hästi välja küll. Jah, ta oli ise ju ka rahul, ütles, et isegi üle ootust, et selles mõttes väga hästi. Ma pakun, et see nüüd jääbki nii mõneks ajaks, sest et... Tuli ju isegi suudis, et kas ka ütleme selles junior WRC arvestuses nii-öelda proovivad siis koostööd. Mhm. Igal juhul, vahva on see. No, ütleme niimoodi, et mis veel Poolas puutub siis, ega lähedasemad kruusa ja teede iseloomu Eestile ega mõelt võtta ei ole ka. No selliste tiitlivõistust. Ei, Leepaja ka. Leepaja tuleb samasugune. No mina arvast isegi seal Leepas on see pinnas vähe kõvem kui meil. Kõvem kui meil? Jah. Leepaja kruus, et aga just selline pehme vedel ja Ernest peal. No Poolas tegi muidugi ilm ka, see lihtm oli ka päris pulli seal. Siin tuleb nagu natukene vaadata, kas ajalooliselt meie Lõuna-Eesti teed või siis enamus need uued teed, mida Rally Estonia korraldad on teinud, et need on pigem oluliselt sarnasemad Poolale kui klassikalisele Leepajale. Poola on tegelikult hästi pehme, et ma mäletan Ott
2016 äkki või, tuligi kogu M-spordiga Eestisse testima. Siis ütles, et Poolas teed on nii pehmed, et sõidad pool päev ära ja ei ole enam võimalik sõita. Mm-hmm. Ja sellepärast nad siis kogu M-sport testis Eestis, et ütles, et pole väga vahet midagi. No pehmed teed on nüüd ka algaval generalil, et seal on, seal on siis on, no me näemegi, näitame täna mõned videod ka ja no seal on tõesti pehmed teed, seal põhja kohati ikkagi ei ole mõned. No, ma ei tea, huvitav, et aga kuhuselt nagu vajuda on, et kui... No, kus rallile välja jõuad? Kalle vajus eelmine aasta. Ütleme siis ära, et katsete nimed Keene rallile on sarnased, mis eelmine aasta. Et kõik need vahvad super warriorid või slipping warriorid või mis sa kõik nad tulevad. Need on kõik olemas, aga identseid katsed eelmise aastaga võrreldes liiga palju ei ole. Üks siiski on, et see avakatse, mis on siis nagu staadioni peal paaris sõid. Tegelikult on kaks minu hinnangul. Kui ma nüüd eksi, siis 10-13 peaks ka samal. Jah, on ka... Põhimõtteliselt identsed on, aga nimed on sarnased, väiksed muutused on tehtud. Kes ei mäleta eelmest aastat, paneme korraks peale selle eelmise aasta selle esimese katse, mis siis sõidetakse meil 23. Ja nii nad minema hakkavad sealt. Noh, on ta nagu on, aga katse on ikkagi. Eelmine aasta siis Sebastian Ogier selle katse võitis, see on siis see Kasarani ja 86,5 kilometrit tunnis tuli selle katse keskmiseks kiiruseks ja... No ta juba kohe vaata annab siukse nagu geenialiku imitsi kohe edasi on ju, et siin on nii-öelda, siin publikukatsel võib-olla veel kaelkirjakud jooksmas ei näe, aga ikkagi juba saad aru, mis nagu ees ootab ja ütleme selles suhtes kift krutimine seal ka pealt vaatajatele. Ja see meeletu tolm, et me oleme seda tolmu nüüd rääkinud, me oleme näinud, Portugalis nägime, punane tolm nägime, Kreekas seda tolmu nägime või seal Sardiines seda tolmu, eks, et siiamaani on need hübridid sellega nagu vastu pidanud sellele. Jubedada tolmule ka. Jah, aga eelmine aasta ju Keenias tegelikult oli ju sõitjatel probleem, et tolm ei õhku ja oli päris suur mure, et ma ei tea, kuidas see aasta hetkel vähemalt ilm näitab, et tuleb vähe jahedam, et äkki on kergem. See, ta võib jahedam tulla. Sabinaid kuskilt ma lugesin valesti. Jahedam ja ka vihma just näites väidetavalt oli siin sadant alles mõni aeg tagasi. Et siis võib olla seda tolmu nii palju ei ole, aga no kahtlane on, sest et kui me hakkame vaatama esimesi rekkevideosid ja sealt tullakse ikkagi no 30, siis tundub, et seda vihma sinna liiga palju maha pole jäänud. Igal juhul autod on kohal seal Keenias ja no see transport on oma ette küsimus, kuidas on sinna saavad. Meil on fotosid sellest ka, mis moodi need autod sinna kohale jõudsid. Ja iga mees on... Seal sees on ralliauto. Seal sees kuskil on ralliauto ja need on nüüd erinevaid pilte. Siin siis on puurid ümber ja ega neid puure ilmselt niisama sinna ei panda, et natuke neid vaja. Ja üks auto on ka ilma puurita. See on siis üks väheseid R5-i, Sean Johnston, kes on läinud sinna ja siin on... No päris huvitav, et tunne nagu üks pätid juba kallal käinud, eks, aga tegelikult ju ei ole. Jah, eks nad peavad nad kuidagi nii-öelda selle auto välismõõtmetelt saama selliseks, et ta mahuks lennukiga transportima ja siis me siin näeme, et isegi... No, refimeister Murgats räägi, mis seal on, mis seal on. Ei, no, eks need ongi nende... Üksi rihmad on seal peale. Jah, et eks seal ole leitud mingisugune selline asfaldirehm võimalikult madala profiiliga, aga kasutatakse ka tegelikult, mida on väga hea kasutada, on nagu me teame... on need, kuidas me need nimetame, pitsalõikurist tagavararehvid autodel, mis võtad vähe ruumi, kitsad, nad on kerge lükata ja on sellised, selleks otstarbega mugav kasutada. No see päris pitsalõikur praegu ikkagi ei ole. Seal on õige välja peale. Jämedad tükid tuleksid. Ja, et, aga väga võimalik, et ka me ei näinud, seal on ju autovalmistajad, kes julle teevad täna ju tagavararatta sellise pakitava, et... Pagasnikus on ta ju õhuvaba ja siis kui on vaja, siis alles pumpad täis ja paigaldad. Väga võimalik, et midagi sellist on ka seal. Et transporti ajal on nii-öelda rehvid tühjad auto vastu maad ja siis kui ma hakkate lükkama, siis paneme õhuga sisse. Nii. Ei jää lihtsalt juurde, et väljaspool Euroopat siis lähevad autot lennukiga tavaliselt ja me lihtsalt viimase ajal ei ole seda pilti väga näinud, aga vanasti oli no tavaline, et Mehiko, Argentiina, Austraalia, et kõik pakiti nii ära, et võeti nii-öelda kallid tükid küljest ära ja... Ja väidetavalt isegi varustus ja siis rekkeautod olidki kogu aeg kuskil maailmas. Et need hooaja alguses läksid Mehikosse ja sealt juba saadeti nad Uus-Meremaale või siis Austraalias. Selle kuhu vaja. See on neil kaks komplekti, mingi konteiner. Aga sama on neil ka
ilmselt osade tööriistade ja varuosadega, et ega me siin on, ütleme, praegu Keenias, aga varsti on ju ka veel Uus-Meremaa ja Jaapan, et ma arvan, võibolla mingi kaup hakkab juba varsti sinna suuna minema. Ma arvan, et tiimide. Samad lähevadki nii-öelda Uus-Meremaale ja siis ma olen kuulnud neid lugusid, kus sul ikkagi see auto on pool aastat olnud seal kuskil merekonteineris. Hiired on välja vaiteks, siis no hiired ei ole, aga hallitab ja siuke üsna rõvepid olema, jah. Ja. Üsna rõve saab kindlasti olema sõitjatel ka ikkagi neid teid seal murda, esimesed autod või rekked on juba tehtud ka, näeme, noh, see, et autot tehakse kõrgemaks on selge. Vaatame neid Toyota meeskonna rekke autosid ka, noh, need päris Tallinna tänavatel sellised sõidavad ikkagi nagu, noh, no kõrgeks on tõstetud, jah. Me, need autosi, mida me Tallinna tänaval trefame, need on teises fassongis. Kunagi oli see Golfi Jeep, et see on nagu see Jaarise selline maasturi tehtud. Ja. Vaese mehe Land Cruiser või? Jah. Täitsa, ei, need ei ole vaese mees, vaete meeste autot. No igal juhul, täiesti teistsugune ralli ja nagu me eelmine aasta samamoodi rääksime, me ei teadnud, mida oodata. Nüüd me midagi teame, mida oodata. Aga kui me jõuame saate lõpus ennustuse juurde, siis keda sa paned? Meil on tagasi jälle lööb, meil on tagasi Ogier ja see eelmise aasta kogemus, ma pakun, on ikkagi kulda väärt nüüd. Kes sõidavad? Ei, loomulikult, aga mis see? Selle ralli ega ju sõitjad ja eks me nägime ka ise, et seda pinnast, mida on, eks on selliseid lõike, noh, või autoseadistamise küsima on lõike, kus sul on vaja sõita seal või võimalik on sõita 200. Ja siis on sellised, kus sõidadki 30-40 kilometri tunnis, et kuhu sa selle paned, et samas autodel on seal ka lõppu vaja, kui sa saad ikka, on suur vahe, kas sul on 192 või on sul 202, et seal muda peal või liiva peal. Ja siis teine asi, just see vihmafaktor, kas see oli eelmine aasta, oli see laupäeval või? Vaat seal mingi sabin tuli. Ja kes kõva tõi... sabin, nagu otis on koja meid ööle. Kõva sabin tuli, jah. Kõva sabin, et üks asi on see kojamees, aga see pinnas ju muutu. Vaat, kui seal tekisid katse aja vahet kohe. Ei, muidugi. Aga nendel, et ja see teeb selle ralli huvitavaks, teeb fortuunaks ja noh, see ongi see Afrika eripära, et ta ei ole küll loomulikult selline, mida siin aastakümneid tagasi sõideti, et oli täiesti safari ja eelmine aasta me vist ühel autol nägime nii-öelda neid känguru raudu kohalikul meel, R5 mehel külleseks. Toyota oli tehtud mingi tugedus siin ette. Võrestik ja vilkuvad tuled ja mis need huvitavad asjad, mida me ikkagi eelmine aasta ju nägime. Ja, et sellised eripära see on, et kuigi ka neid veetakistusi ja neid ületumisi kuskil pidi ka siin nüüd ka olema, et saame nägema, aga minu arust, kui juba sinna minna, noh, siis võiks need olla rohkem, kui Afrikas siis Afrika on. Aga on siis nagu on. Ja siis kui me nägime veel seda tee lõikamist, kelle lõikamist? Formool lükkas neljalatame läbi. Sahmas sealt kuskil. No lõikamist, nii. Ja noh, see teebki võimalikuks see, et see on, kui ka nendest vähestest kaadritest, mis me ka praegu vaatasime, noh, seal puid ju ei ole. Seal vaatad oma savann on kuskil ja kus sa seal saad minna, et sellist... Veitsuke Dakari stiilis on ju, et vahepunktid. Vaata, kus sa saad ja siis pead kuskilt veel kuskil põllu peal on nagu radamärgitud ja see posti tagant vasakule. No selliste, sinu sõnade kindluseks, vaata, kui sa eelmise aasta seda katseid vaatad, ühe päeva jooksul katsed ja keskmised kiirused, võtame selle sama esimese täispika päeva, kui alustati päeva katsega, mille keskmine kiirus oli 81,7, keskmine kiirus. Ja järgmine katse kohe keskmine, 116,2. Mega tempo muutus. No tohutu tempo muutus. Kui sa ka siin need ilmise aasta katse keskmised vaatad, siis vaatad, kas on üle 100 kohe või on alla 90. 90-ga seal nagu katsid polegi. Jah. Võitajane. Tõsik. See on aeglased või siis hullud kiired ja need kiired, kui tulevadki nendest täis kaasiga sõitmistest pikkades sirgetes, kus ongi see 200 alla sõidetakse. Kaks kõige aeglasemad katset on välja võetud ja ilmselt see on see... No ringi tehtud. Jah, ringi tehtud, et ilmselt nii aeglased kiiruskatseid, kui seal oli see üks, oli see 80,1 Joule Ogier, mille küll Kalle Rovand peale võitis, aga noh, hiljem jäi ka kinni ühel aeglasel katseleks, et noh, neid enam ei tohiks juhtuda. No, jah, et see mingi muutus peaks seal keskmise osas nagu tulema, et kui eelmine aasta... No see võidu keskmine oli 95,4, et siis see aasta ennustaks, et tuleks üle 100 või? No 100 alla või üle 100, no midagi sellist, jah, et noh, saab näha. Aga ma vakun, et see tuleb natukene kiirem. Katsid võitis eelmine aasta, siis Ogier kõige rohkem 7,
ja no, erinevaid võitjaid oli 8 kokku. Aga see oli ka ralli, kus kõikidel juhtus praktiliselt midagi. Ja, just ja muidugi ja kõige pikemalt ju rallit juhtis ikkagi Villeneuve, eks. Teisest katsest ja vahepeal siin Kalle nii kaua kui katkestas ja siis lõpus läks jälle sibinaks sabinaks. Et see Ogieri võit võibolla võtab selle ralli kõige paremini kokku, et ta lõhkus amordi kaotas minut ja kokku võttes võits ikkagi ralli. Eks? Aga tal vedas. Et ilmselgelt see on jälle selline ralli, kus... ära lõhu. Just. Ja siis on mul siin oma taktikat. Ma arvan, 3 meest lähevad kindlasti võidu peale sõitma. 3 meest on võibolla vähe sellise, vähe mõistlikuma tempaga. Et selle ennustamise osas ma see kord ütleks küll, et katsuks võimalikult pikalt rääkida, et see kätte ei jõua. No selle mõttes ma võin kohe oma mõtted siin ära öelda, et kui me selle listi ette võtame, mitte ennustusmõtted, et ma arvan, et 3, kes lähevad nii-öelda võidu peale on Newville, kes Ot. On saanud väga palju vatti. Eemine ralli ta ikkagi pärast sardiinet oli ikkagi päris läbi omadega. Seda enam, et võibolla Ott võitis ralli ja Ottil on tehnilisi muresid. Okei, see 2 katset jäid ära, et noh, me ei tea, kas Ott oleks lõpunud või mitte. Muresi oli ja kõnne oli rohkem. Evans, ma arvan kindlasti, kellel on samuti täiesti läbi kukkunud oeg, ainult üks poodiumi koht. Ja 3. mees, ma arvan, kes läheb, on Ogier, sest et me muidu oleme näinud Ogieri väga sellise, ma ei ennusta praad. No, ma panin kirja juba. Ei, see ei ole ma ennustus. Et kui Ogieri, me oleme muidu näinud väga targa, väga tasakaaluka sõite, noin, et alati vaatab seda suurt mängu ja et saaks oma maksimumpunktid kätte saada, siis see aasta tal ei ole mitte ühtegi punkti vaja saada. Ja Montes ei teiseks. Portugalis hävis täielikult. Et ma arvan, et need 3 meest lähevad üritama. Küsimus on, et kas kellel neist välja tuleb või kes nendel, kellel auto vastu peab. No oleme ausad, et see, et me näeme jälle lööb Ogieri, on äge, aga et noh, nüüd on nagu, kui Montes oli, et hakkake minema nagu võrdselt lehelt on ju, noh, see on teie koduralli, siis nüüd eelmise aasta kogemus Ogieril võrdselt, noh, lööbi vastu on ikka meeletu. Jaa, pelis ikka, jah. Aga me ei tõhi seda ka ära unustada, et Safari on, mis kõige lähedas, on Dakar, eks? Ja kellel on kõige rohkem Dakari kogemust on just lööbil, et vaadata need liivased kohti, lugeda rada, avastada kivesi, auke asju. Et selles mõttes ma arvan, et lööbil on võibolla siin kõige suure meelis üldse. Arvad nii isegi, jah? No ma arvan. No vaatame korra ühte. Ta segab jälgi, lihtsalt üritab meid eriti segadus ajada praegu. Et no siin on tõkivad igas muud nüansid siin Afrikas sõitmisel on ka. Et sa pead ju, okei, siin võibolla need pealtvaatajad ja vilkuvad tuled. Ja, no, siis... Oleme ausad, no neid loomi, kes eelmine aasta eest ära pääsesid. Oli nagu palju, et liiga palju nagu pihta keegi ei saanud. Ja see oli minu jaoks kõige üllatavam, et kuidas suudeti ikkagi nii puhtalt läbi tulla sellest ikkagi sellest loomakarjast, et no läheks see aasta ka niimoodi, aga ma kahtlustan, et see ei ole nii lihtne. No just, et peadki aru saama, et kas kui ikkagi kiiresti põgenev emane Pühval jookseb üle tee, siis võib loota, et kohe jookseb isane järgi. No kui Pühval on paha, näiteks kui on näiteks kaelkirjak, me võime praegu vaadata, siin on esimesed ju rekke videod või oli see... Aga see on nüüd Sean Johnstoni testi video. No vaata nüüd, et mees sai seal testida, tema sai testida. Eks? Mist ainuke mees, jah, peale kohalike. Testida, jah. Ops, no selle mehe alt oleks läbi ka sõitud selle autoga. Seal täpselt oleks saanud läbi, jah. Aga kui, jah, ütleme see sama nüüd... Juba ütleme, loomadest juba rääksime, võibolla läheme sellega edasi ja just see nagu raja tundmise ja ütleme selle et kes on sõit, kes ei ole see legendi teema, et Priin on ju meile eelmised rallid siin kogu aeg kurtunud, et mis katseta nüüd siin ei ole sõitnud, teised on, et kuidas ta seal veel võibolla legendi kontrollib ja nii edasi. Et ikkagi suures plaanis mõtteks, et on jälle võibolla selline noh, nii-öelda uus sõitja ikkagi väga palju legendi järgi panekut ja kõik on võrdses seisus, et võibolla ikkagi seal nagu ikkagi Priin ja Ott ja Rovanpera, et võiksid võibolla nagu head olla või? Et lööb võibolla äkki ikkagi tahaks nagu teed ette teada rohkem. No, mis Priini puudutab, siis ju panime ka seda tähele, et kui ta kurtis, et teed on võõrad, siis nendel võõrastel katsetel esmakordselt sõites oli tal tulemus parem kui võibolla. Ma mõtlengi, et võibolla nagu see siis aitas teda, et me võime ta seda rekke ja videot ka vaadata seal, et ta pigem ka, või muidugi selle järgi võiks järelda, et kui ta seal rohkem loodust ja loomi imetleb, et kui hästi ta selle legendi kirja sai, aga... No paneme korra Priini aga... rekked ka, et no võt niimoodi käib siis. No see on nüüd rajaga tutvumis ajale, no, et rekke autoga.
me rääkisime Safari rallist veel, kui loomadest räägime, et siin nagu rallimis raidame ja tähelepanek, et kui Safarit sõideti, siis olid meeskondadel lubatud eessõitis helikopter ja see oli just sellepärast, et noh, et kui trampliini tagant kaelkirja kunagi ära, siis väisemalt looma ei saanud näha, et nende jaoks oli helikopter. Ja, helikopter jah, ajas loomad tee pealt ära. No, loomad tee pealt ära andis sulle infot ka. Mm-hmm. No need teed päriselt, need teed praegu hetkel ikkagi on juba sellised nagu sõidud. Et, ja, loomulikult et seal see. Võib olla, et see neid loomis on nagu natukene vähem kui muidu. Aga noh, nagu me näeme, juba rekke ajal, nad on ju juba tulevad ka rallit vaatama. Et, no vaata, kui tuled piisavalt palju varem kohale, peab piletit osta. No jah, nendel meestel jah, liiga palju ei ole piletit vaja. Nii siis, kas selle ralli sardiinat tagasi vaadates on midagi kaasa võtta või on see täiesti midagi uut? Ott ütles oma väikses napis kommentaaris, et no sealt ei ole midagi kaasa võtta. Ei, Ma arvan vastu pidi. Ma ise mõtlen sama, ma enne tegelikult mainisin, et ma ei näinud mitte ühtegi testi videot enne seda rallit. Ja see põhjus on selles, et Keenias, ehk siis nagu me rääksime, ei tohi testida väljaspool Euroopat. Ralli üks autod. Just, nüüd on küsimus, et kas nad tegid neid teste salaja, mida ma ei usu. Kas sest mitte ühtegi fotot ega videot ei tegid need testid enne ära. Ma ei tea, kas juhke võimalus on, et kas sa saad teha näiteks, ma ei tea, kolm etappi ennem juba Keenia testi ära. Oot, vahel ütlen, eelmine aasta ju sama arutusime ju, kus ma... Tegid ju mingid Kreekas ja asju, ja kus nad otsisid mingid... Ma just tahtsin kõelda, eelmine aasta tehti Kreekas ja minu arust tehti Itaalias. Ja nüüd kui me räägime, et kui käidi valmistamas Itaalias ja nüüd oli just Sardiinia ralli, noh, siis ma eeldan, et sealt ju on sul ikka midagi võtta. Ei, aga see Sardiinia viimane punkti katse, noh, minu arust see oligi üks kehtsamaid Keenian ralli näiteid ju. Noh, nii jälle, pehme, täitsa liivane ja pehme Euroopas. Jah, vaatame korra, Kajetan Kajetanovici rekke tuleb, kui ta tuleb selle oma rekke suure Toyota Land Cruiseriga. No, on sarnane küll Sardiinele ju. Eriti selle punkti katsele. Ja punkti katsele just. Ah? Oi. No, sõbrad. Ah, ei ole või? No, kuulge, noh. Hullem või? Punkti katse. Ei, no punkti katse teine läbimine. Rolt. Punkti katse teine läbimine. No, minu arust oli selline. No see on ikka, no punkti katse teine läbimine oli sellega võrreldes Viru väljakul. Ei, no see point, mis nad, mida nad ikkagi ütlevad seda, et need autod on nii palju kõrgemad. Nii palju kõrgemad ja ikkagi jäigemad, et ega see on hoopis teine seada. Aga vaata, Lapp ütles viimane päev, et me katsetame midagi teissugust. Mm-hmm. Ehk siis noh, ilmselgelt mingid tiimid ikkagi tõssid autot kõrgeks ja katsetasid seal. No kui me Sardiiniast räägime, siis me seda imestasime kui algusest peale, et miks nad sõidavad nii madala autoga, kus iga väiksem naksakas toodab sulle kapoti peale esiklaasile ju teepelt kruusa ja liiva. Mida see ongi nüüd minu arvates nagu võtma koht, et me nägime, et Hyundaid sõitsid seal nagu väga hästi, et Neuville, noh, ikkagi võimas sõit ju punktikatsel ja nii-öelda, noh, hotilt nagu nii terve ralli vältel ju tip-top ja kontrollitud sõit. Aga et, noh, Toyota tulidki nagu hädas sellega, et nagu ka Lappi selle auto kõrgeks tõstis kohali näha, et nagu noh, hoog rauges ja oli nagu raske hakkama saada. Aga välja pani selle pärast, et oli madal. No jah, aga see pärast, see tuligi, see testimise efekt tuligi tal pärast, on, et kui ei olnud enam nii-öelda midagi võita ka kaotada, on, et kuidas Toyotad siis ikkagi suudavad selle seadistuse ja kiiruse kompromissi seal nagu paika panna, et tundub, et noh, vähemalt tundub selle Sardiinia ja kõige põhjal, et Hyundai võiks nagu olla isegi natuke paremas positsioonis. No ma seda ka. Kaebas ka Kalle. Kalle rääksin. Kalle kaebas no. Seda sama juttu, et see seadistus või mis ta ei saa seda autot mängima. Tema ei saanud enda jaoks mängima, et talle see just nagu sobi aeglasel. Toyotal on tegelikult juba alguses peale olnud see probleem, et kõrge autoga nad ei ole kiired, et meenutame 2018 Türgi on ju, kus Toyota oli noh, täiesti konkurentsilt viimane on ju. Kuni lõpuks Ott ronis seal vastupidavusega tippu. Et neil on kogu aeg see, et nad on arendanud Soomes, nad on kiirete peal väga-väga head, aga selliste rasketel rallidel nende eelis ei ole nii... Ja, aga ütleme, neid rasked osas... Ometi, ilmine aasta Ogierile 7 katse võituna. Ja katsuta Toyota ka teine, nii et kaksik võitet. Ja kui see aasta neid aeglaseid osasi on nagu vähemaks tehtud ja pigem on need... nii-öelda kiired osad on, et siis võibolla see pilt ei olegi nende jaoks hull. Ma vastu pidi. No, lihtsalt ralli on keeruline ja juhtub. Küsimus on sellega, et kellel vähem, kellel rohkem. Kes on küünlad? Kes on kirikusse rohkem küünlad? No, eelmine aasta... Rovanpera ise oli kuues ja ta oli esimene mees superralliga. Eelmine aasta.
Ja, no seal oli kõigil. No nii kui keegi pani ratta põõsasse kuskile, no põõsas on kivi. No meil see Elvin Evans, siis no see on kõigil silmeeseks. No põhimõtteliselt oli ju kõigil. See on isegi väidetavalt nüüd ära märgistatud see, et seal on Evans on suurelt peale kirjutatud, et tal juba hoiatati, et see aasta sa näed kaugelt seda juba. See kilomeetri silt on ka. Evans, üks kilomeetri. Palun valmis olla. Palun valmis olla. Aga no seal oli teisigi neid kohti ja meenutame siis Terrine Vill, kus ka oma vedustus ära ju viimase päeva hommikul ja oli põhimõtteliselt kõik arvest ralli. Seal oli Hyundai'l hat-trick, jah, et Otil Portugal Sardine ja siis Newville'il Keen, et seal oli jah, üks ja sama viga vist. Ja sellest me ju ka rääksime, et tundub, et neil oleks vaja olnud ühte korraliku Balti laeva remondi teha see keevitajat. Tolle ajal. Täna tundub seis parem. Selle aasta alguse seis oli see, kus kõik nutsid, et noh, mis asi see nüüd all on, et remmist rehvidest saab, eks Portugal ja tegelikult Sardine näitse, et kannatab sõita küll. Aga rehvide seis? Noh, tuleme selle juurde. Liiva selle rallile kohaselt on põhivalik Softec pehme. Ja kõvasegu alternatiiv, et hoopis teistpidi vaata. Muidu on siin kogu aeg käinud võitlus, et kellel pehmeid jagub, kuidas nii-öelda hakkama saada nii, et võimalikult palju oleks pehmeid alla panna. Siis see kord seda ei ole. Et võiks eeldada, et nii pehmetel teedel äkki seda kulumise mure ei teki, et ringid ei ole ka ju liiga pikad, et võibolla nii-öelda rehvi draamat sellise kulumise ja pidamise vaates võibolla näeme vähem, aga noh, ütleme katkiminekute osa püsib jätkuvalt. Põhimõtteliselt Sardines me ei näinki seda rehvi draamat. Puruks minemise osas või? Jah, aga ikkagi see, kellel soft oli ja kellel ei olnud ja kus see määras ikkagi päris palju. Jah, aga ma arvan ka, et ega nüüd ka ei tule, sest kus sa siin liivakastis ikka nüüd katki sõidad. No kui sa kivi otsa sõidad, siis põõsas on kivi. Ei, no see Evansi kivi puhul, sükkaste puhul peavadki minema katki. Ja. No eemnast mõni läks veel, Otil läks ka rehvinud jääda, et seal ikka natuke juhtus. No jah, aga kui me räägime, et meil läheb mõni rehv kogu pundi peale, nagu ralli koht, see ongi okei. See on okei. Sõidame ta teed. Sa rääksid sellest, et ringid ei ole väga pikad, siis tõepoolest Keenias natukene nüüd nagu mõeldakse, et see on selline ülikeeruline ja raske, et ei ole sellist ilma serviseta päeva, mida me oleme siin ka ikka öelnud, et võiks olla kogu aeg nii. Ehk siis kui meil on esimene päev, täispäev, see reedene päev, 129,04 kilometrit. 124, ja vabandust, jah. Et seal on siis vahepeal sees pooletunnine servis ja saab kõik asju teha. Ja see klatib, ma arvan, selle päeva väga ilust ära, et 62 kilti kiire servis ja uuesti 62, et seal sellist nagu, noh, seda maraton ringi, nagu me siin oleme nimetanud, ei tule, on ju, et ühtepidi, noh, et kohe read juba õredaks läheks, et niigi tundub, et seal saab raske olema. Ja siis see jama veel ka kaelas, et isegi kui seal kellegil midagi juhtub, ei ole väga hull servises ära longata. Ja enamik katsed on siis ümber tehtud, nimed on sarnased, kui sa saate alguses ütlesime ja me hakkame tegelikult reeder kohe peale selle katsega, mis sai saatuslikuks Terrine Villile. Et see on tegelikult siis ralli viimase päeva katse on nüüd toodud ette poole, et seda mängu on ikka kõvasti mängitud, et katsed on ümber tõstetud, päevi nagu on vahetud. Täpselt on ikkagi see sama see Loldi ja katse, see oli eelmine aasta pühapäeval hommikul esimene, ja. Et jah, selles suhtes Jahne Vill juba seal sai nii-öelda laksu kirjada, küll oli veel liider ja. Peale seda katse, aga noh, seal oli tal juba jah see probleemi. Eks sellega me hakkame tegelikult sama katsega hakkame kohe peale siis reede hommikul. Ja meil on reede siis katsed. Aga vähe pikem on ta nüüd. Ja. Ja, keismist osa on natuke muudetud. Mm-hmm. On siis kolm katset ja samad katsed tulevad kordamisele siis pärast lõunal. Päevad algavad, ütleme kõikide rallisõpradele ära siis varem ja lõppevad ka varem. Ehk et põhjused on lihtsalt, loomad tahavad ka elada. Jah, et kui meil on jaaniööd pikad ja otsitakse sõna ja lõid, siis seal see otsimine lõpeb juba pool seitse ära. Et selliseid poole kümneseid lõpetamisi meil ei ole. No sõitjatele ka võibolla isegi nagu vähe normaalsem, et su päev hakkab. Ja. Ta on see kui tihedam päev, eks? No ta ei hakka nüüd nii ülivara ka ja ajavahed siis Keeniaga ei ole. Ja see on siis meie ajavööndis. Ja me nüüd hakkame peale siis reedel kell 8 hommikul ja lõpetame pool neli on ju. See on selline ja. Normaalne trolljuhi tööpäev. That's okay. Sest tegelikult on need päevad ikkagi väga kuidagi kompaksed, sest me pole ammu näinud üle 260 katse kilomeetri.
et see kord 262 või sorry, see on selle hooaja kõige pikem ralli. Jah. Ja aga samas ülesõitu selle kohta on ainult 860 on ju. Et see noh, ongi, et väga siuksed kompaksed ja minust väga, väga hea formaat. Ja kõige, noh, sõitjatele ka okei, et saavad siis, kes tajab oma videosi uneajast vaadata. Ja... Et ei ole niimoodi, et me näeme, et seal reede või laupõhtul on keegi juba rooli taga sellise näoga, et kohe-kohe tead on silm kinni vajumas. Et... Ja samamoodi siis läheb laupäeval, et siis on meil 150 kilomeetrit, see on päris... nagu palju kilomeetreid, aga jälle siis jagatakse ära kolme katse vahel, kõik tulevad kordusesse, meil on siis 29 kilomeetrit katse, 15 kilomeetrit ja 31,04 ja pärast tõunan siis kõik samamoodi ja kella viieks põhimõtteliselt on kõik läbi, sest servis hakkab juba 17.46 ja aga pühapäevane päev on siis selline, kuhu on jäetud, no ütleme nii, et kui me alati mõtleme, et püha, annaks nüüd jumal, et ei oleks nüüd superralliga põrista, et pühapäev liiga palju. Sest et no see kannatamine, nagu meil oli tegelikult Sardiinias, on veel aru saada, kui Sardiinias oli pühapäeval päeval 40 kilometrit sõitu. Täna on pühapäevane päev 82,7 kilometrit. Et siis pikk päev tegelikult ja lihtsalt vaadata neid superrallisüsteemi vendi, no ei ole ka huvitav. No. Ja, see kord oleks eriti oluline, et käiks pühapäeval võitlus. Noh, mis iganes seal, et leiaksime neid võistluspaare, kellel on seal pusida, et tõesti jah, ütleme, ja aga on ka servis, ütleme pühapäeval, et see nagu annab jälle võimalust, et võiks jaguda võidusõitu ka pühapäevaks. Tuleme selle startinimekirjaga juurde ka, loomulikult siis ralli üks mehed on kõik kohal, Toyota siis Kalle Rovanpera hakkab esimesena minema ning siis tulevad sealt Katsuta, meenutame Katsuta eelmine aasta, siis selle rallil oma karjääri parim teine ühe katse võidu pool kogemata sai või ütleme mitte päriselt üksinda endale, vaid jagas aega Ogieriga. Ja aga... oli päris kaua liider tegelikult. Ogier sai vist eelviimasel katsel möödadest alles. No tegelikult kui Neville seal pühapäeval lõpetas, siis Katsuta korraks tõusis liidriks, aga seal mingi katse järel nad kohe nullis. No siis enam küsimust ei olnud, kes selle ralli võidab. Aga ikkagi, ühes on Katsutal juhtus kõige vähem. Sõitis nagu oma sõitu ja mida ta on, nagu mulle tundub, et ta on valmistunud terve ühe katse sai liider olla, vaatsin järgi. Ja ühe katse. Ta on suutnud nagu valmistunud terve selle hooajal ütseleks geeniaks, et jälle midagi ei juhtuks ja siis olen kõrgel kohal. Ja mina äran, see toimib, see taktika. Siin enne, nüüd on geenias. Istu vaikselt. Jõeres. Ja oota. Just. Ervin Evans siis ja Sebastian Lööb, kes mulle tundub, et ikkagi nagu ringraja sõiduga väga sinasõbraks ei saanud, sest mingid kommentaarid siin vahepeal kuskil olid, et kuidagi talle ei sobi see asi. Et ralli on ägedam. No sul on mõlemad kogemust ka, et sa võid öelda, et ralli on ägedam. Eks seal on plusse miinuseid jah, aga kui nüüd ütleme, jah, käsi südamel panna, siis no sõidaks mõlemad võimalusel muidugi, aga eks see... Ralli ikkagi see nüansi rohkus ja ütleme, noh, see, noh, kui vaheldusrikas ta ikkagi on ju, et ma arvan, et see põnevus, mida see taga ajab, et see peitubki sellest. Ford toob siis välja rohkelt autosid. Me ei näe kahjuks Lubeed. Lubee kaasa ei saanud Afrika reisile. Craig Breen loomulikult on kohal. On kohal siis Sebastian Loeb, on kohal Gus Greensmith ja on kohal Adrian Formeau, aga üks Ford on veel ja Jordan Serderidis on siis ka kohal oma enda isikliku ralli üks autoga. Jah, see vist on ainuke. Mis on müüdud on ju. On läinud jah, ära kättesse. No aga ta päris kättesse ei ole muidugi läinud. Eks M-Sport seda rannib seal ikka, aga nii-öelda omandisuhe. Ma arvan, et see omandisuhe on selline. Ja. Ma arvan, see Fordi ei käige kunagi ka Serderidis ja kodukaraasis. Ma arvan käib. Kui ka aiapidu on, siis Jordan... Kuule, siia palun. Jah, ta transportib selle aiapioks kohale. Las seisab oovis. Ma arvan, et seda suudab küll. Kui ta juba nii palju võib lubada endale. Aga selgelt ma mäletan, kui 2004 või millal Jari Viida sõitis selle 2003 aasta fookusega. See oli küll tema oma, aga nägi teda ainult võistlustel. M-Sporti kohale, M-Sport viis ära. Noh, seal oli seda tolle aja nii-öelda tehnikat ja avastamist oli seal väga palju ja sellepärast see nii oli. Nii on, no Serderidisel igal juhul soovime edu ja jõudu, et kuidas ta selle ralli lõpuni tuleb ja mis moodi sealt minema hakkatakse. Ja Hyundai mehed võtame ka korra ette, saab oma uue võimaluse, siis taas jälle suure autoga sõita Oliver Solberg ja eelmine aasta mäletame, et liiga pikalt seda ei kestnud. See ei väga hästi, jah. Kõigepealt testis katkestas ja siis kui esimene päev vist. Esimene päev, jah. Aga kui ma nüüd küsiks üle üldse, et kuidas Solbergil see aasta läinud on? Mis sa vastad? Halvasti. Ei, no katastroofiliselt ikka. Katastroofiliselt. No, et see sama, see,
noh, eelmine Sardiine me näitsime, milline meeskonna sõiti on nagu Sordo on ju. Ja nüüd sa võtad selle Solbergi ja noh, sealt ei tule praegu ikka mitte midagi. Ja kuidas ta sellest august välja ronib, seda on küll aru saanud. Ma olen nagu ka mainin selle peale, et tegelikult võibolla kiirustati on ju. Et oleks võinud, noh, pand veel selle erviiga. Sõber Teemuga ära vahetada kohad on ju. Et las Teemu sõidab neid ülejäänud etapid ja Solberg sõidab siis erviiga, eks. Aga noh, teispidi, kui sul on siuke võimalus olemas, et sul antakse kilometrid selle WRC-ga, on ju. Hyundai on teinud taga mingi pikaajalise plaani. Nad ongi väga rahul, et õpi ja sõida, on ju. Noh, siis selles mõttes ega võibolla midagi halba ju selles mõttes ei saa öelda, on ju. Tal ongi see aasta õppimisaasta. Hyundai ei mänginud Oti ja Newville'i peale. Ja Sordan on öelda, et ma üle nelja sõidu rohkem ei taha võtta sinna veel mingi viies mees kõrval on ju, sest et noh, neil on ju diil olemas, et ta peab ikkagi Solbergile andma ka ju mingit sõiduaega on ju. Ja noh, ma arvan ju selline nagu läbimõeldud otsus, et... Aga võibolla see Hyundai tervikuna ongi ühele sellisele noorele kutile nii keeruline auto. Võtame Lube eelmine aasta. Ei saanudki jagu. Nüüd siin Fordis. Kaks erinevat venda. Ta ise ütleb ka, nüüd on õige auto. Nüüd on õige asi. Nüüd on õige tiim. No. Ma arvan, kogu see hübriid on algajale suht keeruline. No. Et kui sa oled nagu valmis selle jaoks, siis... Aga kui sa ei saa veel R5-agagi veel seal täis potentsiaali ära kasutada, no. Et siis noh, kuhu sa nagu kiirustad. Aga suur tiim on taga järelikult siis... Jah, ei, küll nad ise teevad, mida nad loodavad või ootavad sealt, aga meie siit ikkagi vaatame, siis tahaks ikkagi midagi näha ka. Et, no, üldiselt, ütleme, et kui täna võtaks ikkagi, kellel on siin ikkagi päris apuseis? Solberg ja Formo. No ikkagi... No, seda küll, aga noh, ma arvan, et see on nagu noh, teadlik otsus. On, et üldiselt sul ei anta väga pikka aega selle WRC-ga nagu õppimiseks. On, aga noh, siin ma arvan, Solbergil on võetud see nagu otsus, et selge, et 22 õpime... 23 pead... Aga minust see ongi imelik, et sa tood nagu venna sellisesse kohta, kus tegelikult sõite kohti ei ole. Ja, sa tood selle kellegi sinna õppima. Noh, täna neid vendi, kes tahaksid panna, kes on ikkagi nagu võimelised. Noh, sa sama Mikkelsen, Östberg, Suninen. Noh, Mikkelsen on teed läbi käinud tee, no, ei saanud väga hästi hakkama. Aga jah, ma olen nõus, Östberg, Suninen. Noh, Suninen, noh. Et noh, see tekitab ju kohe hoopis nagu kogu rivile teise asja. No. Täna me Solbert tuli lõi uksega paugu ukse lahti, see oli see Rovaniemi kuues koht, kõik ahketest on ju. Ja pärast seda on no, null. Vaikus. No, see on see sama asi, mida on motospordis väga palju viimasel ette heidetud on ju. Et nii F1 kui ka no, WRC-s, et rahakott ikkagi mõjutab või nimi siis on ju. Samamoodi no. Greensmit, no, me tegelikult ju pikalt rääksime, et kas on juba tema aeg või ole on ju. Ja noh, Solku puhul on täpselt samamoodi, et... No, Solku puhul... Ei, no jah, aga nüüd kellega me teda siin võrdleme, et aga kui ta tuli, siis me mõtlesime, et ta on kõrdi Rovanpera. No just. Et miks see, ta peaks kehvem olema... paremini kui Solberg. Miks ta peaks kehvem olema kui Rovanpera, eks? No? Aga mina näiteks ei arvanud, et ta on Rovanperaga ühel tasemel. Et ei, no seda jah, aga... Ta ju R5-ega tegelikult teinud ju korralik hooaega. Tegelikult no, Formo samamoodi, et Formo just sai nagu R5-ega mingi O on ju, ja siis pandi nagu suurde mängu ja suurde autosse on ju. Ja noh, ma arvan, et natuke liiga vara. Kui me räägime nendest noortest ja pikkadest programmidest minu arust, siis kõige olulisem kogemus osalemaks pikalt ettevaadates WRC-s, siis kõige olulisem kogemus on teede tundmise kogemus, teedel sõitmise kogemus, legendi koostamise ja legendi olemasolu kogemus. Ja seda rohkem sa pead tegema. Kui seda, täpselt, sa ei pea seda tegema. Jooksuta teda nii nagu Rovanperas. Jooksuta seda R5-ega, saa need kogemused kätte saama, legendid paika, õpi võidusõitjude eripärad selgeks. Ja siis minu õigel ajal... Ma olen täiesti üks. Et seda kogemust ei pea sõitma ralli üks autoga. Et ega tegelikult lappi... Rada ei pea kirjutama. Ja, ralli üks auto, lappi ütleme, ju samamoodi. Sõitis ju R5-ega, eks neljas MM võitis kohe esimese etapi. Ott Newville, okei, nad võibolla ei olnud seal, katkestasid palju, aga nad võitsid katseid. Mõlevad olid esimese loojal, olid ikkagi poodiumil. No, nad olid valmis selle jaoks. Täna Greensmith, Formo, Lube, Solberg... No, tegelikult ikkagi päris varakult visatakse nii-öelda vette, et hakkab võist sujuma. Ei hakka. Jah, see on praegu keeruline, aga saame näha. Igal juhul siis sellega meil on ära nimetatud siis ralli 1 autod ja ralli 2 on nii nagu ikka.
eelmisel aastal nägime samamoodi, siis Keenias ikka väga hõredat rivi ja just meile tuttavate nimede osas ja neid tuttavaid nimesid meile nüüd on kolm. Kajatan Kajatanovic, Martin Prokop ja John Johnston. Tegelikult veits parem seis isegi kui eelmine aasta. Eelmine aasta Prokop üksi ju. Ja, nüüd on ikkagi nagu nii-öelda kolm meest nüüd on, sõidavad. Nüüd on Johnston ka ja Prokop ka, aga noh, ma ei saa öelda, et need kohalikud meil kindlasti vastu ei saa. Et see Karan Patel oli eelmine aasta ka päris. Need Patelli oli seal või Karanne oli eelmine aasta. Ma ei tea, see vist mingi Levin nimi seal. Need oli palju seal, et nad on tegelikult on nad ikkagi ju... Aga Raion Karri pole, kes oli tegelikult ju eelmine aasta seitsmes, võttis siit ju... MM punktid. Afrikas ongi suured pered. Seal on suured pered ja seal oli vaata üks mees pani ju, üks vendadest pani ju jubeda laksu ka veel vaata sinna haiglasse ka. See oli see, kes sirge peal. See üks, see oli on Karri ja vendek. Üks oli, vendadest, jah, pani. Lendu kuskil, jah, seal. Ja siis päris sama lõpus tulevad siis ka veel Lancer Evo. No, tõsiselt. Evo 10 tulevad sealt. No, seal on jah üks mees, kes no, on... Subaru-Presagi. Autosarnane esa vist. Ja siis on veel Rio Smith ja Rias Ismail. Ja need on küll väga optimistlikud. Need tulevad Fiesta R2-ga. Ja kui need lõpuni tulevad, nii et kinni ei jää, siis... Vaat see on juures... auto, millega ma siuksel rallile küll ei ole. Vaata, kus juures vist oli ju kuskil oli kirjutatud ka, et sellel aastal on need valmis need nii-öelda abiautod. No peavad olema. Katse ääres nendes pehmetes liivakohtades, mis kohe nagu abistavad. Kinni jäänud neile peal siia ralliautosid. Ei, no aga jah, R2-ga seal tuleb. No ma ei kujuta ette. Lihtsam on sellele mitsumehele öelda kohe katse alguses, et kuule võta mind nööriga taha. Aga mis autoga see 90-aastane sõiti selline? Sõitis ralli kolmega ja tal lõppes ka ralli nii, et ta ei viimasel katsel kinni. Et sõitsi terve ralli ära ja viimasel katsel liiva kinni pidi katkestama. Nii et... Ja finissiti saanud. Et selle mõttes on nendest abiautades kindlasti kasu, kui lastaks seda siis sõita. Jah, huvitav, et... Anna see peale Meri Klausel vaata. Noh, loogiline tegelikult ju oleks, olla. Et noh, sa kaatad juba nii palju, et noh, lase siis juba edasi sõita, on ju. Nii on, ja kuna selles rivis tähelepanelik vaataja sai aru, et ei ole siis meie ennustustabeli ühte osalist Teemu Sunineni, siis Teemu osaleb vähemalt ralliga selles mõttes, et ta ennustab kaasa. Ta lubas mulle, et ta homme õhtuks annab... oma viisiku, aga ma pakun, et meil on aeg hakata vaikselt minema enda juttude juurde, et keda me siis selle pika juttu kokkuvõttes siin arvame. Räägime korra selle ilma juttu ka veel ära, et mida meile räägitakse, kuidas see on? No mingit suurt tormi ei luba, ütleme vihmas, räägime sademete osas kõigepealt ära, et kui siis mingisugust väikest 0,5 millimeetrites sademeid lubab. No, ma ei tea, mis ralli kohta ma lugesin, mul on... No võibolla see on muutunud juba. Teistmoodi meelde jäänud, et, minul... et vihma nagu ikkagi lubas. No tuntavad tii. Minul näitab siin 0, aga näitab päris jahed, et 22, 21, 20. No seal on ka nii, et see, ütleme, see esimene kiiruskatse on ju seal nii-öelda Nairobi kandis on ju, ta on nagu eraldi. Siis on nii-öelda teise päeva... Kas Nairobi ja servispargi vahe oli 100 kilti? Või? Jah, selle nad peavad ka veel neljapäeval peale publikukatset siis sõitma. Ühtepidi saavad autot sinna poodiumile, aga tagasi peavad selle sõitma. On. Ja siis on ütleme suures osas ülejäänud katsed on seal kompaktselt. Et ma arvan, et kui seal nii-öelda ikkagi esimene päev nii-öelda kuskil tuleb, siis ikkagi pigem tuleb igal pool. SS8, SS9, SS10 juures näitab laupäeval 5,5 milli. See on ikkagi rajuvih. No seal see paneb ikka teed libedaks ja seal hakkab juhtuma koha. Ja sõltubki, et mis kella eks? Või kelle juures, no? Kelle juures ja millal sa startid ja palju sul kojamist ja mida iganes. Jah, see kolm katset on tegelikult natuke üleval pool teistest. See ongi see 8, 9 ja 10. Seal näitab vihma küll. No, 5,5 miljonik, see ei ole nii sama. Nakuru järve juures. Ma vaatsingi Nakuru järve. See on ikka normaalne tulemine, kui sealt 5,5 tuleb ka. Ja üks video oli, kus Katsuta eelmine aasta seal remontis autot, kui tuli padukat. Et, aga ühesõnaga, et siis reedel me pigem ei näe, kui siis laupäeval seal Nakuru järve kandis. Jah, no, väga põhjal, eks kõik teavad, et silm ju muutub päris kiirelt, aga hetkel selles mõttes on täitsa reaalne, et me näeme jälle vihma. Ja nagu sa ütlesid, väga põnev saab olema ja kui me tõesti näeme sellist vihma, siis saame öelda, et ralli otsustatakse ära ilmselt laupäeval vahed võivad seal minna kohati suureks, aga kui kõigile sajab, siis ei ole jälle suurt vahet. No siis hakkab mängima stardikoht. Kui sul ikka vihma sajab, mida tagapool sa tuled,
seda hullemas jamas sa oled. Ehk siis Kalle saab jälle, aga Kalle laupeaks juba ei ole selle startipositsioonil. No nii, hakkame minema. Tagapool, vastu pidi. Just, hakkame minema siis, et kelle peale mängime. Ma lihtsalt annan vihjaks teile, et eelmine aasta siis Ožeer võitis seitse katset, et noh, saaks ka midagi tabelis punkte vaata. aga alustaks sellest, mis Petsafe pakub. Nii. Siis järjestame peale seda blendamad. Et võtame ainult selle ralli võitjad, siin on muid huvitavaid asju ka, mida millele panustada, aga võtame hetkel ralli võitjad läbi ja siis lähme meie juurde, et Petsafe arust on kõige kindlam mees võitma rallit ikkagi MM-sarja liider Kalle Rovanpera, koefitsient 4. Neville 4,5, Ožeer 5, Priin 5,5 ja Tänak alles 6 ja Evans ka 6, nii et selles vaates ja lööb siis ka tasub ära mainida 6,5. No tegelikult miks mitte ka Katsuta, kes juhtis eelmine aasta rallit 15. Et selles suhtes kuidagi nagu tundub, et võibolla see esimene stardikoht ja nii edasi siin Rovanperat ei sega nende meeste vaates. No nende meeste vaates küll, aga Petsafil on ka eripakkumised taas nädalavahetuseks ja kes veel ei ole Petsafi klient, kõik need 4 inimest, kes te olete veel alles, et eripakkumine, panusta 1 euro ja et Tänak lõpetab Keenia ralli top 3. Ja nagu ikka on siis koefitsient 35 ja eelmine aasta, kes siis Keenia ralli ajal uueks klientiks hakkasid, saavad heldimusega meenutada, et jaanipäevaks tuli 35 euro juurde, sest Ott oli kolme hulgas, oli kolmas. See aasta siis täpselt samamoodi, ehk siis uue klendi pakkumine 1 euro ja Tänak saab olla top 3 ja koefitsient on 35. Petsafil jätkuvalt ka Rally Estoniaga korraks ütleme selle ka ära, kampaania ja petsafe.ee lehel siis on võimalik võita iga nädal üks VIP bilet Rally Estoniale ja tegi Rally Estonia siis ka üleskutse oma erinevates keskkondades teile fännid, ma kordan seda veel saab vist jätkuvalt oma küsimusi esitada just seoses Rally Estoniaga. Üks kõik, kui keeruline või raske või paha küsimus see on, esitage see ära seal Rally Estonia lehel ja reedel tuleb siis Urmo Aava puhas pluuse seljas meile siia stuudiosse ning vastab nendele küsimustele, mida teie olete esitanud ja katsume need küsimused siis ralli jälgimise käigus nendel katsetel, kus meil pilti ei ole, siis alt laseme siit pilti ja Urmoga räägime siis natuke vastame nendele küsimustele. Samal ajal jälgime rallit ka. Aga? Ja, tuletame algatseks siis meelde, mis meie seis on siis siia maani peale Sardiina rallit ja sellest siis ka meie ennustumise järjekord tekib, et Margus on vahepeal oma esikoha ära loovutanud siin mingitel põhjustel, et Oliveril 153,5 punkti, Margusel 149,5, Rolandil 109,5 ja Kalev hetkel veel alla 100. Mul on 98, aga ma olen selles mõttes väga... Tagant hakkad turm tulega tulema või? Ei, vaata, ma olen nagu aus. Kui Teemu ei saa, siis on nagu endal ka imelik nagu laamendada. Õige. Et noh, nüüd on Teemu kajale mängus, siin on nagu võrdne ja siis saab näha, kuidas ma läheb seal, eks ole. No nii, Oliver, aga lase tulla. Ralli top 5 ja punkti katse top 3. See kord oli raske, aga nagu ma ütlesin, siis... Oli raske, sul on juba tehtud siis või? Ma küll ei ole otsustanud veel. Ma just praegult veel muutsin viimasel hetkel. Mina arvan ikkagi, et Tänakul läheb sama hästi nagu eelmine kord. Oit võtab natuke mõistlikumalt ja suudab terve autoga lõpuni tulla. Lööb on teine, Rovanpera kolmas, Newville neljas, Priin viies. Opa! Oot, tule uuesti Rovanpera. Aistame veel. Oli kolmas. Newville, Priin. Siin aistame vist, jah. Ja Margus juba muutis siin midagi. Ja Poweri osas on Newville, Tänak, Rovanpera. Ogeeril läheb jälle mõni ref või vedrustus ja Evans teeb sama, mis eelmine aasta. Nii, tabeli teine mees, Margus Murakus. Ääretult tänamatu on selle ralli ennustamine, sellepärast, et faktoreid on väga palju. Sportlik külg ei määra midagi. Sõitjate tahtmine ei määra midagi, et määrabki fortuuna. Ja meil ei ole tegelikult ka väga palju ajalugu, mida nagu vaadata. Ja kõik õige. Aga sellegi poolest, kui meil ei pooleli
pooleli jäi Portugalis kahe kange võistlus. Nii, siis see jätkub. See jätkub. Sul on usku alati vanameistritesse. Ongi. Nad on mul alati edu toonud ja nüüd ka see kord. Oodetavasti. Portugalist sõid ka. Kotiga. Et ikkagi hakkame sealt pihta, et eelmise aasta võitja ka võidab. Ogier võidab. Ogier võidab. Nii. Kõige puhtamalt tuleb sellest jamast läbi. Lööb. Lööb puhtalt ja jääb teiseks. Jääb teiseks. Nii. Ott. Tänu kiiruslikule omadustele ja töökindluse saavutanud Hyundaile saab kolmanda koha. Ambad ristis sitke vana Noivil ja siis on Rovanperä. No ja kuidas siis punktikatses välja kukub? Ott Rovanperä Noivil. See on meil peaaegu sama. No nii. Minu võimalus siis. Ma arvan, et see kord läheb nii, et ikkagi see Sleeping Warrior Neuville. No ta peab lõpuks saama ka. No, nii kahju. Ma lasin ka nii minna. Ma tahan ka ikka nii minna. No, see... no Neuville võidab. Ogier on teine. Tänak kolmas. Lööb neljas. Ja... Formo viies. Punktikatse võidab Tänak, vabandust, Rovanperä, Tänak ja Ogier. Ukraina presidendi Sergiga mees on rääkinud. Ma ei tea, kas tal on nüüd ka. Värv on samasugune. No näed, siis on. Nii, okei, ma teen siis ka oma võitjennustuse ära, eks ole. Et, ma ütlen, et Neuville võidab. Ja läheb nii, et... No kuna tegelikult ei lähe nii, aga ma ütlen, et läheb nii, et Ott on teine. Siis on Ogier lööb. Ja nüüd juhtub selline lugu, et Rovanperä ei tule viie hulka. Paneme Priini sinna. Priini teeb ant keegi viie hulka. Mina mainin. Panid. Viiendaks. Nii. Ja punktikatse on suhteliselt lihtne. Punktikatse võidab ikka nagu Ott, nagu alati. Aha, oota. Sardiinias. Ta oli olnud seal midagi. Ja, Ott võidab punktikatse. Siis teisele kohale sõidab punktikatsele ennast Ogier. Lihtsalt sõidab. Ei sõida, võta Ogier ära. Evans paneb sõidab selle punktikatse teise kohas. Ta on täna raskeks läinud juba. Ja kolmandale kohale sõidab punktikatsel Rovanperä. Nii, ja siis sunnineni omad siis lisame iljem juurde, kui lisame, need laekuvad on meie mängus sees ikka. Omme õhtuks lubas siis Teemu saata ka oma ennustused öeldes, et tal oli täna väga kiire päev ja me võime arvata, miks tal kiire päev on. Kui rallisõitel on kiire päev, siis on ta kontoris ilmselt on ju. Autos. Ja testib. Kiiver peas ja kontoris. Autos, jah. Aga kuidas meid näha saab, siis kuna on neljapäeval hakkame peale, meie veedame siis isegi lõkke teeme stuudiusse, luban teile. Võib olla. No, midagi ikka põlema paneb. Alustame siis asutame. See on küll palju lubav, kuule. Alustame neljapäeval siis kell kaks päeval. Jätke meelde, et kell kaks hakkab peale ja siis on... telepildis meil katse olemas ka. Stuudioga lepime siis reede hommikul kell 8, nagu nii varajased ärkajaid on ainult kolm, nii et te saate kõik meie koos siin seda rallit vaadata läbi siis stuudio. Ja ka teine katse on ilma pildita, on TV6 stuudio pildiga. Ja kolmas katse ka ja kolmanda katse ajal on siis Urmo Aava siin meie juures. Laupäeva hommikul päris esimene katse jääb ka nägemata. Ehk et siis ülejäänud terve päev on meil kaetud pildiga ühes või teises kanalis, reeglina siis TV3 Sport ühes. Pühapäeva varahommikul esimesed kaks katset samamoodi lepime siis olukorraga, kus oleme TV6 stuudioga. Esimene katse hakkab juba kell 7.05. Oh, see issand. Osad jõua veel lüpsilt tagasigi, juba mehed sõidavad. 7.05 ja teine katse siis 8.05. Need oleme siis stuudiopildiga. Ja ülejäänud ralli lõpuni siis oleme pildiga kaetud. Minu arvan, et tuleb väga huvitav nädalavahetus. Tõesti. No, me oleme näinud seda aastat. Me oleme igas eelvaatus öelnud, et kord ägen olnud nagu. Ja pakun, et see keena tuleb ka ägena.
Seda Keenia puhul see loterii osakaal on nagu nii suur, et noh, kui sa vaatad kogu nimekirja, noh, tegelikult muidu meil on see, et me oleme suurtnud ära sortida ikkagi, kes võibolla võidu peale, kes poodiumi sisse, aga nagu eelmine aasta näite, tegelikult võivad kõik poodiumi saada, siin, siin võib nii palju juhtuda, et siin võivad saada vabalt ka Solberg, Greensmith, Formoo, kes iganes siin poodiumit, et ei ole üldse midagi välistatud. Ajuki mure on see minu jooks see pühapäevane pikk päev, et kui selleks ajaks on nagu kõik jama, siis on nagu see pühapäev. See on tõesti murekoht, jah. Ja ralli lisaks sõitjad ju ka väga kiitsid, et ju Ogier ütles oma intervjus ka, et suurepärane koht, kus nii-öelda jälle sõita tagasi jälle. Ja tegelikult ütlesid ka kõik tiipsõitjad eelmine aasta, et see ralli kindlasti väärib koht. No meil mäletad, kui palju oli eelmine aasta, enne sinna minekut oli igasugust sellist nagu plema jälle, et kui halvasti ja kui paha kohta me lähme ja kuidas me... Ja kas siin on vaja ikka kas, minna? No, kas me peame, miks me teeme seda? Anet... Noh, see on ikka nende jaoks ka, vaata nad, kui nad nühivad neid ühesugusid kohti kogu aeg, siis see on tegelikult hoopis teistmoodi väljakutse. Ja kas stardirivis oli seal natuke üle 30 auto või? Suhteliselt vähe. Et siis... 34. Suur tõenäosus, et telepilti satuvad ka meie lemmikud, ehk Subarud ja Mitsubisid. Ja. Ja ei satu, no see nii, nii pika, see nii palju. Olid eelmine aasta olid, me nägime neid. No kohalik mees oli seitsmes eelmine aasta. Ja ta oli küll, aga... Seitsmes koht MM etapilt tundub juba päris koha. Nägime. Nägime ikka. Mitsut nägime teile pilt. Muidugi. No neid me näeme ka Rally Estonial. See sõltub jälle sellest, et kuidas lennuk tankima peab, et kui kaua meile näidatakse pilti. Aga Teemu osas on muidu uudis, et Teemu oli eile Kesk-Soomest testis R5 nüüd juuda... Testib ka täna seal. See kolonn liikus siit Eestist sinna. Noh, tänapäeval kõik pillistavad kõik asjad üle ja põhimõtteliselt see rekka juht, kes see kolonni vedas sinna Soome poole, noh, see on noh, täna ikka interneti staar. Iga mees tegi pilti, noh, et näe, kolonn läheb. Ühesõnaga testiti siis siin. Eestis ka, te teate ka, miks Ott üldse seda R5 käis seal testimest. Teil on siseinfot kindlasti rohkem. Ja. Tundus mõnus auto, millega saite. Siseinfot ei ole, aga... No arendab autot. Ei, no muidugi. See oli arendustest, jah. Et see... tegelikult varem ka testinud paar korda ja kodus ja lähedal minna. Siin tegelikult jah, ikka liiga pikalt põhjust otsima tegelikult ei pea. Et... Ja kuna Red Grey ju jooksutab ka neid autosid, siis 1+1 võrdub 2. Jah, ma kuulsin... Kolm isegi siin. Ma kuulsin sitaati mingit ka, et ära oli lõpetanud, oli öelnud insenööridele see, good luck ja läks... Ei, no loogiline, aga no, selles vaates nagu Hyundai meestele ja Teemule ja need asjad, et võibolla nagu, noh, neid võeta kogu aeg nagu, noh, nagu lõpuni kuulda või kas ikkagi julgetakse nagu ühe ütlemise peale mingi teekond või samm muudatuse suunas ette võtta, aga kui šef ikka tuleb, ütleb need ja kuud lakke läheb minema, aga siis ei ole kellegil ju kelleks vaidad sinna. Ja, siis tuleb tegema hakata. Ja tuleb ju Skoda uue autoga välja, nii et selles mõttes, ega Hyundail ongi viimane aeg. On vaja. Väidetavalt Kreekas vist äkki näeme. Skoda kohta lugeda siis jälle piksam edasi. No see on iga kord olnud. Mikkelsen oli väga pöördes. Ütles, et kõik on parem. Mootorid on parem. Ei, no kui tal juba mootor kestab lõpun, siis on juba hea. Tip top. Peabki olema. Täpselt nii. No nii, ühesõnaga, paar päeva veel, pidage vastu ja olge pühade ajal siis mõistlikud, ärge pahandust tehke, meie siis proovime teid pühade ajal segada autoralliga ja teeme seda siis pikad päevad ning kutsuge siis kõik sugulased ka rallit vaatama, kes võibolla muidu tööajal ei sattugi rallilainele. Keine saab olema ägev. Aitäh ja kohtumiseni. Kohtumiseni. Ägemist. Mängus sees. Avasta Betsafe.